Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Epril 2021, añí Nur Fattar Killa onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 2008or kanunoré báñgi felaiyé en hoiyé. Daktor Sasaye. Ibá kissú maincé añár sasa buli buzér, ibá añár sasa no, Doktor Sasa. Báñgi felaiyé en hoiyé. Tóile kissú noiya goríyoré manúic zon maijjé. Ar Arkanot zibá Rakhine Miyusa Partir zibá uggúa hoóra, héçe ar uggúa ukile báñgi felaiyé de yíanor mazé uldha fatari hoói aiccé. Ar kissú Baiccón Soror manúic zadda aiyér de héçe ar boitta kissú hotá. Duniyabi kissú hotá. Zeddúr foijjonto hoói zai fari, ziyánor mazé fottí zonor ettefak no óibo. Sobse buzá foribó de ki hotá iín, fottí zonor ettefak no. Añára yó tuwai, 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 tuwai hoói de hétalla. 2008or kanun zibá niki hoóra zará baindé, héçe militeri edde NLD, cengari, kissú manúic militeri mukammol bañdíyoré tuáñra muwafek óiyo né 2008or kanunor uore? Tuáñra muwafek óile aiyó. Kanun bógi bar lekíyoré ebbar diyé koumoré, NLD, cengkairé, ziín asé eriya iínoré. Ar ebbar lekké, ar ebbar diyé, 2 bosór giyói mazottí. Óile ebbar lekíyoré diyé, kanun bógi ba ettefak no. Ar ebbar bodola foribó, bodola foille bodoille, bodoilte 2 bosór laiggé, abbar diyé. Abbar diyé ar itará korib 400or uore maincé íbare banaibar somot de asé fóñti aiccíl en hoór, lekin fóñti aiccíl de bainna banaiyé de bana militeri. Ukon hísabe hoódde ki 400or uore manúic aiccíl. Maincór de asé, zuban asé eçé. Oke goijjé de 400or uore maincé. Ibá loiyóre dec solibó en hoiyóre. Toi híba mozin no de hétalla ki goijjé de? Báñgi di felaiyé. Íbare añára no manir en hoddúa. Toi íba mazé beci maincólla nuksan, beci maincólla nuksan en hoilé decóitta ókkol riya, añára te decóitta no en hoódde hétalla, añárálla nuksan óileyo ki, faida óileyo ki, añáráre te maijjé de 1982r kanun ena. 1982 zibá uggúa lo asé, añáráre íbaye maijjé de. Híba baade ikká añárálla leká no foré. 1982or kanun zibá asé, híballa, híba leikké de añárálla. Híba baade ikká ar leká no foré. Leká in 10 zonolla leikké de, eçé añárálla tura bohút óiye héndilla. Uba mogor añárálla hás, 82or kanun íba. Añára íba mozin kiccú no fai. Toi 2008or kanun zibá asé, híba Bormar nengeri ola ókkololla, parti ola ókkololla, decóitta ókkololla, ókcok goróinna, decóre hókumot goróinna, hítaralla buli hás íba. Híbar bútore góliyoré dimokresi, ibá yá dimokresi, tuáñrar duniyai, ó Bormar decóitta ókkol, zará niki asó, hítarar duniyai ibá yá. Tuáñra ibá accept goró, tóile tuáñra bút goró goi, dimokresi bano goi, ze banaba bano goi, osubida nai. Tóile 5 bosór hókumot goríyoré ekkán kanun bodoli no fare, ekkán kanun bodolile de yían militarittú bút diyoré bodola foijjé. Kiyólla cótkara 76% bút fa foribó kanun bodolte, lekin pablik asé de cótkara 75%. Pablik hozon asé? Cótkara 75%. Toi 76% bút militari uggúa dile toi óibo de, noóile noóibo. Toi militari bút uggúa hone dibo? Toi kanun fac gorí no fare. Tók de 76, 75% faibo, cótkara 60% uddá no fa bút kanun bodolte. Ei hísabe no fari, 5 bosór hái. Tarálla goijjé de, añárálla no. Añárar uore hotá dóri no aiyé. Akérottí yá hoódde añára kanun bodoli, kanun báñgi felaiyí. Etodin baade, 5 bosór hái baade, 10 bosórot foijjá, eré hoódde kanun báñgi felaiyí. Kanun báñgi hoódde hone? CRPH, Doktor Sasa tará, NLD partor kouza ókkol zará asé, NLD ye de asé, ibá uggúa de asé, 300 foijjonto korib MP asé, héçe bútore híine de, ibáre baindé de. MP sára yó manúic asé. MP asé de asé, decót táiye baiccé de, elómola. Doktor Sasa tará hoódde ítara MP sára yó manúic asé héçe bútore. Buddí ola ókkolori. Manúic híin loiyóre ibá cis bañdá giyé de. Toi ítara hoódde ki añára NLD party ibáre cancel goillám, giya, nauzubillah. Añára de asé ibáre cancel goillám, honnúa 2008 kanunore añára piyasi gorí felaiyí, ibáre añára no mani, en hoiyóre declare gorí diyé decóitta ókkole. CRPH e gorón mani óilde decóitta ókkole gorón. Toi decóitta ókkole goijjé en hoódde óile kissú kissú Arkanottí, aró oinno oinno Arkanottí hoilé Rakhine State area, oinno oinno districtottí hoódde hoddúr foijjonto óiye ibá. Yían buzí saá foribó hoddúr piyasi goijjó de tuáñra. Kiyá? Ibá banaiyé military ye kobul goijjé de, NLD ye de, decóitta buddí ola ókkole, hókumot gorí ókkole. Toi yá military r gua military re firai di felaiyé añára, añára ibá mozin no soliyum en hoódde. Military kanun añára military re firai di felaiyé. Añára ibáre piyasi gorí felaiyé, báñgi felaiyé. Añára loi, tuáñra loi military loiyóre, de asé, decóittar loiyóre zibá gua, 2008 kanunor uore sign gora gorí muwafek óil. Te CRPH ibá decóittar party. Ibá e zodi no maner dóile, decóitta ókkole no maner dóile, 2008 kanun báñgi giyói. Military ibá decóittar lana banail de. Híba sára yó dec solibálla uikká asé. Kanun báñgi giyói. Kanun báñgi giyói dóile noiya kanun military ye abbar bandíyore decóittare dilé eri. Ar de, military kanun decóittaye manilé eri. Tóiyore muúmikká zaibar surot asé de. Mogor CRPH e haillar statement or mazé hoódde añára 2008 kanunore ki gorí felaiyé, piyasi gorí felaiyé, báñgi felaiyé. Añára no maniyum. No manile decor mazé ar aino nai, kanun nai, kessú nai. Ó furan agor ziín asé, híin loi to dec soille, híin asé de. Military r morzir uore. Ítarar mone ze mone hoó 45 solaibo, 44 solaibo, martial law solaibo. Tóile cis yían eriyar hotá. Arkanottí Doinu Sing hoódde ibá Rakhine Miyusa party r, zibá ye niki military re support gore, Rakhine Miyusa party hoódde ibá bipul búde beci, ítara de asé MP beci tarar bútore, beci dhoóñr party Arkanot. Ítara yó hoódde ki, ibáre decóittaye no manile añára ki maniyum en hoór. Ar ítara ór bútore asé. Military ye ehón uggúa manúic dakiyóre, sign goijjé diya tuáñra añárar hókumot mano né, kenne, tenne, enne, enne, ítara ér bútore asé, sign goijjar bútore. Toi iín óilde duniyabi hotá. Manúic zon mara uñra borabor asé. Manúic ziín marer, alhamdulillah. Tóile aiyédde kissú, mac furaite furaite, e macot, hé macot, tóile tolere, toleng goríbolla buliyóre, decólla hundíbolla, decólla azadilla, héilla manúic ókkol CRPH or through de asé system ókkol bandédde íbar mazé Rohingyattíyo guli faron sá. Agortí Rohingyatí goli faijjé, yían ó fare faijjé. Allaye farabók, zibá óibok. Zodi se zorurotor mazé Rohingya nái de óile, beci issá zodi baiccón sorot foóñsor goi de óile manúic gór fura de din hone, íin óilde India, Bangladec, Borma, éçe mazé, uggúa de asé dhoóñr uggúa bagir fath sole. Diba roto hoór héndilla eriya, bout zone hoói aiyé héndilla. Ei báiye de asé guñça diyan tinan decót hókumot goré. Indiyar bútore, Bangladecór bútore, beci issá Bormar bútore, beci decór mazé íbaye hókumot sole, íba beci dhoóñr fath. Tóile dhoóñr fath zettót, éçe zettót hókum íba sole, to kemp hone fura dedde? Rohingya, Rohingya torottí betor gorí feladde, Rohingya durot uggúa tor asé, íba betor gorédde hone? Kiyá CRPH or mazé Rohingya zodi join dile mottor, saiyó hoçé ki? Mane ki, muúmikká national unity zibá bañdíbo, íbar mazé zodi Rohingya join ó, Rohingya zodi híbar mazé join ó, ói fare, Allaye toufik dile incállah hámaka óibo, ze party óibok, zibá óibok, Rohingya óile óiye añár. Rohingya óile mottor ibá añár. Rohingya ówa foredde. Rohingya zodi, eçe zodi National Unity Government bañdíbo de ibá zodi Rohingya zodi giyói en hoilé, goli faijje, goille en hoilé, tóile manúic eçe join ói no fare fán, manúic zai no fare fán, manúic eçe bótti ói no fare fán. Kemp fura di félaile, kempottí manúic tossara ói zaibói goi, zar zar family loi tete bezi ói zaibói goi. Ar deri ikká óre, ikká óre, ikká dui céc buli hoiyóre Baiccón Sorot zaibói goi. Baiccón Soror mazé 14 bosóijja no, ho bosóijja uggúa moijjé en hoór, aró hodún hodún faní uçér en hoór. Toi éçe de rati dine jum, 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 jum doriyar abas olla, hono sair dahati doriyar abas olla gúm, gúm hodin tuáñtti no óibo. Ar héçe zaitou mana no gorir, no zaitou mana no gorir. Mone hoilé zo, mone no hoilé no zo. Lekin héçiyar ze honó ekkán gira diya zagat, zinzira ola maincé hoi fare de. Dhaktor hána hoó de ibá hoilla zorurot de. Zinzira ola maincé zodi saito, zinzira ola maincé bekkúnottú mone hoó Dhaka cóorot táibolla kiyólla dhaktor hána loi, iskul loi, modarasa loi, fuaindór solafira loi, gari gura loi, aram diyot loi, bera tera loi re, beci aram. Cóor hoó de yíanot, zodi fore bole hoór, toóu no saijjó cóor. Hoór mani laánotiri, Rohingya hotát. Toi héinla hotá, hé zagar uore, kintu zodi Baiccón Sorot zon goi en hoilé, yían zar théngor mazé te kuroil maijjé fán, héndilla faida, héddur faida in, beca faida, zar théngor mazé te kuroil maijjé fán. Lekin tuáñra sindi olo no faiba, tok de juwan mazé uggúa fok fata loire sindi hade, edde sindi de híin olo no faiba, tuáñra de asé, ki nam hoó, jonazai olo no faiba. Akérottí de asé, ki ówa foribó, hoddúr za foribó, bekkún ehón zar hísab tar muúnti, zar kormo tar muúnti. Buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na zo, na no zo. Hoibálla raa nái. Nizor buzé ziyán haçe, híyan goró.